Nyob rau clip no kuv yuav coj peb pais qhia txog plaub tug indicator tuaj yeem pab rau koj trade tau nyiaj zoo thiab koj tuaj yeem paub cub hais tias nws yuav nqis thiab paub cub hais tias nws yuav nce, ces ua rau koj paub yuav pheej yig coj mus muag kim. Thaum muag kim lawm koj muag kim tas koj paub coj rov qab coj mus nrhiav yuav pheej yig tuaj rov qab coj mus muag kim ces tau kam lais na. Ntawm no yog nyob rau taj laj Forex na, tab sis kuv coj peb pais saib nyob rau taj laj crypto los tias taj laj Binance hais tias koj yuav siv tus indicator twg los pab rau koj thiaj tuaj yeem ua rau koj trade tau nyiaj. Yog koj nyiam cov clip li no nco ntsoov kod tiv tam kuv na, kuv mam coj peb pais saib ua ke tias plaub tug indicator no yog tus indicator zoo li cas thiab zoo li cas thiab yuav siv mus li cas no na. Tam sim no yog nyob rau hauv kab paus Binance hauv taj laj Binance na, no yog xab kuv nyiaj Bitcoin. Peb yeej tsis paub hais tias nws yuav nce los nws yuav nqis na, yog tias peb tsis tau muaj pab xu kas. Yog thaum koj muaj pab xu kas lawm koj yeej tuaj yeem qhaj daus tau tsem tsawv hais tias nws yuav nce los nws yuav nqis. Tsis paub hais tias deb npaum li cas, yuav nce siab npaum li cas, yuav nqis tob npaum li cas, tab sis yeej paub tias nws yuav nqis mus me ntsis los tias nws yuav nce mus me ntsis na, tuaj yeem qhaj daus tau. Tab sis yog koj uas tsis tau paub li no los tuaj yeem siv cov indicator nyob rau ntawm no na. Yog nyob rau ntawm hauv Binance no ces yuav muaj indicator nyob rau ntawm no rau koj siv na. Kuv yuav pauv kom ua xim liab yom. Yuav muaj cov indicator nyob rau ntawm no rau koj tau siv na. Vib thi kas siv no ces koj uas kuv qhia plaub tug uas kuv siv na, plaub tug indicator uas kuv siv pab rau kuv trade tuaj yeem tau nyiaj tiag na. Tus thib ib no ces yog tus bull ntawm no na. Tus bull ntawm no no ces siv li no na, koj kod rau qhov bull na, pab no ces nws yuav muaj peb txog xeeb li no tuaj na. Tab sis mas koj siv bull no no ces koj phab nyam los siv nyob rau time frame 1 xuab moos ham 4 xuab moos no xwb na. Nws thiaj li muaj qhov uas thwj dua na. Nws muaj qhov thwj dua na yom. Yog koj siv los rau qhov tsawg tsawg no lawm no ces nws yeej thwj thiab. Yog koj nyiam trade luv luv no ces yeej siv rau qhov tsawg tsawg no tau kiag kam lais ib ob dollar xwb los koj piv no ces koj los trade nyob 15 nas this mus rau 30 nas this no xwb los yeej thwj thiab na. Tab sis yog koj uas xav thwj koj tau laj dab 45 dollar nce mus no ces koj tau los saib 1 xuab moos nce mus na. Bull no no ces nws muaj uas peb txog xeeb na, nej yeej pom no tias muaj ib txog txoj no, txoj ob yog txoj no, txoj peb txoj no na yom. Yog nws dhau saud no ces txhais tau tias neeg yuav coob dhau lawm no. Ces nws dhau los hauv no ces txhais tau tias neeg muag coob dhau lawm. Thaum yog neeg muag coob dhau lawm no ces yeej muaj ib txhia yuav thiab no yom. Thaum neeg yuav coob dhau lawm no ces muaj ib txhia muag thiab no na. Rau qhov tias cov lawv yuav pheej yig hauv no, vim li cas nws thiaj nce nce nqis nqis yom. Kev trade no mas ib txhia tsis tau nkag siab hais tias vim li cas nws thiaj li uas muaj txawj nce txawj nqis no yom. Ua cas hauv no ho nce txog saum no ho txawj nqis no na. Ces kuv muab piav me ntsis kom peb nkag siab hais tias qhov uas txog saum no ho nqis los li no ces vim yog hais tias lawv muaj ib co lawv yuav hauv no tus las khas pheej yig lawm na, yuav 26 txhiab tawm no ne. Ces thaum nws mus txog lab dab 27 txhiab tawm no ces lawv twb kam lais lawm na. Lawv twb kam lais lawm ces lawv yuav tsum muag li. Yog nej yuav nyuj yuav twm yuav teb ntoo yuav ub yuav no los xij li na, yog nej kam lais lawm ces yuav tsum tau muag li, muag tawm tau nyiaj siv ne na. Ces lawv ib txhia thiaj li muag na. Yog thaum lawv ib txhia muag lawm no ces thiaj li txawj nqis na. Yog thaum lawv ib txhia muag lawm no ces nce cov no mus saud xwb ces thiaj li rov qab txawj nqis los na yom. Thaum nqis los lawm na yom, lawv paub tias nqis los lawm las khas pheej yig lawm lauj, tej zaum nws rov qab nce dua no ces lawv rov qab yuav dua, rov qab yuav dua. Yuav ces coj mus thaum twg kim lauj, coj mus rau qhov las khas siab ub tau nqis lauj, thib no tau nqis lawm tiag, kam lais caj cov hauv no lawm no ces thib no thiaj li rov qab muag tawm los. Nws zoo no na, zoo nkaus li koj yuav ib tug tsiaj los tu rog lawm ces muag tawm no thiab. Nyob rau kev trade no ces qhab qhaib khwv li no yom. No indicator thawj tug ces peb siv bull no na. Siv bull no, siv bull no no ces uas peb siv los rau phwj pab rau peb qhov hais tias yog nws dhau txoj xeeb saum no lawm no ces nws muaj ua kaj yuav rov qab los nyob hauv nruab nrab hauv xeeb no no yom. Ces peb tuaj yeem uas muag tau no yom. Saib yog tawm tus xam nyas zoo muag ces peb muag tau no na. Ho yog hais tias nws los dhau txoj xeeb hauv no lawm no ces peb uas xa maj yuav, peb tuaj yeem yuav, ces ib pliag nws yuav nce mus nyob rau txoj xeeb saum no no ces peb tau kam lais na. Indicator bull. Tus toj pais no ces indicator kuv siv yog MACD na. MACD no no yog MACD no, lawv hu tias MACD no na. Koj click MACD tawm tuaj no ces nws yuav tawm qhov no tuaj na. Nws yuav tawm ntawm no tuaj. Ces kuv muab pauv ua xim dawb. Nws yuav tawm kab no tuaj na, tawm kab no tuaj rau peb. Kab no no ces tuaj yeem pab rau peb xeem kej tau ib qho yooj yim thiab na. Ces kuv muab uas nyob kom pom deb zog yom. Nws yuav muaj uas ob txog xeeb na, yog koj siv Binance version tam sim no no ces nws yuav muaj ob txog xeeb no thiab. Txoj xeeb no thiab yog thaum twg nws sib txiav lawm no ces nws yuav hloov kev thiab no na. Ces dhau ntawd lawm no los nws kuj muaj na, nws kuj muaj qhov cub rau peb paub hais tias nws yuav nce los nws yuav nqis thiab na. Piv txwv hais tias nyob rau cov ntawm no na, nyob rau cov ntawm no, nws cov uas no liab liab kawg lawm na yom, liab liab kawg ces pib toj tus ntsuab na, ces pib toj tus ntsuab ces yog lab dab thiaum no, lab dab thiaum no na. Yog qhov no ces yog lab dab thiaum saum no mas na. Ces thiab no ces ntsuab mus no ces qhov no thiaj nce mus na, nce mus ces rov qab pib toj cov liab lauj no ces qhov no thiaj nqis los, liab liab txaus los, liab txaus los rov qab txog qhov ntsuab, rov qab txog qhov ntsuab, pib ntsuab no ces thiaj rov qab pib nce na. Ces txog qhov uas no rov qab pib nqis zus nqis zus na. Tus ntsuab no txawj luv zus luv zus luv zus luv zus los lawm na yom. Tus ntsuab txawj luv zus luv zus los lawm no ces tus ntsuab no luv zus luv zus los no ces saum no kav twb nqis zus nqis zus nqis zus nqis zus los thiab na. Nqis zus nqis zus los tus ntsuab rov qab pib nce hauv no mus no ces kav rov qab txawj nce saum no thiab. Peb saib indicator no ces kom qhaib khwm li no yom, tus no yog MACD tus thib ob. Ces tus thib peb uas kuv siv ntawd no ces yog uas kuv siv nrog rau tus no na, tus no na, KDJ no na. Muab pauv xim dawb se yom. KDJ na, siv nrog tus KDJ ntawm no. KDJ ntawm no ces nws ho zoo cas no na? KDJ ntawm no mas ho uas txawv nyob rau ntawm MACD me me thiab na. KDJ no mas nws ua ntej MACD me ntsis na, ua ntej ntawm tus MACD me ntsis os. Nws ua ntej me ntsis vim li cas thiaj tias ua ntej me ntsis? Saum no mas twb tsis tau txiav na, tab sis mas hauv uas no KDJ hauv no no ces nws twb txiav lawm no na. Nws txiav os, nws txiav li no lawm no ces txhais tau hais tias nws yuav nqis lawm no na, nws yuav nqis lawm ib pliag xwb ces nws yuav nqis lawm. Ces qhov no mas tseem lawv qab no, ces qhov no ua ntej lawm no na, qhov no yees ncas rau peb ua ntej no. Feem ntau ces nws yeej thwj thiab na, lab dab 60% ces thwj na, lab dab 60% ces thwj. No cas kuv siv tus indicator no lawm no los kuv kuj tseem siv ib tug ntxiv na, koj txav kab no na, txav kab no no ces nws tawm tuaj na. Tus kuv siv ntawd no ces yog tus tom no thiab na, tus no na, Stoch RSI no na. Nias Stoch RSI rau peb saib tias nws zoo cas yom. Pab, Stoch RSI no ces nws zoo no thiab os. Nws zoo no koj saib yog thaum twg uas txoj xeeb daj daj na yom, los yog ob txoj xeeb no sib txiav cuv twg lawm no ces txhais tau tias nws muaj uas kaj nws yuav hloov thib thav na. Qhov no sib txiav lawm no ces txhais tau tias yuav nqis os. Qhov no sib txiav lawm ces yuav nce na, qhov no rov qab sib txiav yuav nce, qhov no sib txiav yuav nqis na, qhov no kuj sib txiav no, qhov no kuj ze ze lawm thiab no yom. Saib ua peb plaub cum no ua ke na. Ces kuv, koj saib ces yuav tsum saib cum ib na, saib nrog rau cum ob, saib nrog rau cum peb, saib nrog cum plaub saum tus npaum saum tib si tias nws puas muaj ua kaj yuav mus tau no na. Koj saib no na, yog txiav lawm no ces txhais tau tias nws yuav hloov thiab no. Thiab tus Stoch RSI no no mas nws muaj mus txog 100 thiab txog 0 na. Yog nws los qis dhau txog lej 0 pab hauv qab no lawm no ces txhais tau tias yuav nce os. Ho yog nws pas 100 thaum twg koj saib yog tus lej uas ntawm no, ob tug lej ntawm no yog 100 thiab 100 lawm no ces txhais tau tias nws pib nqis lawm no na. Nws pib nqis na, yog nws pib nqis ces kav pib nqis os na. Ces yog thaum twg yog koj saib yog ob tug lej ntawm no yog lej 0 thiab lej 1 lawm xwb no ces nws poob los qis tshaj plaws li cuv pw hauv no ces nws yuav nce no. Qhov no yog indicator kuv siv, yog koj paub plaub vib thim siv indicator no los yog plaub tug indicator no xwb kuv vam thiab cia siab tej zaum koj yuav trade tau nyiaj siv me me thiab na. Yog koj nyiam cov clip li no nco ntsoov tiv tam kuv li kom like kom share comment muaj rau kuv. Yog koj muaj lus dab tsi comment rau kuv los yog tias koj pom yam twg zoo tshaj comment hauv no peb mam sib tham nyob rau tais comment tau na. Nyob rau clip no kuj ntev tsawv thiab ces kuv muab coj los tham me ntsis no rau nej xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau cov clip txuas mus tom ntej, thov ua tsaug ntau na.